Oh, as detective, khandilale, khandibone ubuthongo tu oko ndicinga. Hayi, yenzeke kanjani le nto? Hayi, khandixelele, yenzeke kanjani le nto? Tibena, did I not say to you yesterday that leave this case alone? Because you'll never solve it. You never will. Just leave it alone. Iyandibhida mna yonke le nto. Yazi, umntu abethe ne-autopsy le, kuthiwa lo mama akufunyanwanga kwanto, eberayithi, ephila. Akho poison le bendiyixoxela. No blood pressure. Eveske wafa nje, kanjalo. But usweleke kanjani? Nakumbuzo wam. I'm going to say this again to you, Mdibela, that leave this case alone. Because ayikho indlela ozofumana ngayo isisombululo sayo. You wanna know now indlela estresse ngayo ukuba what is the cause of death for lo mama and ntontoni, and you'll never find it. Lo mntana has got magics. She's using her magics. I'm going to give you another option. Thatha lo mntwana, umphose kwi-pitbull, adliwe zii-pitbull, uphele ngaye, uphelelwe ixhala wena. Okay. Ufone ndaba. Ndifuna laa mntana noma. Do you think emveni uba sibathathe sabasa kowabo izolo abekho safe kuloo ndawo kubo? Andiyazi nam. Kodwa kuninzi esafuneke sikwazile. Wait. Are you gonna leave me endlini yakho? Okay, masana. Yho, hey. Yazi ngcono. Cinga uba sifonele amapolisa siwaxelele uba kwenzeke ntoni. Siwaxelele uba asiyazi uba kwenzeke ntoni, sivuke enjeyana. And then xa befikile amapolisa usitike kwistori nawe uba asiyazi uba kwenzeke ntoni. Acingi njalo wena? Yazi, ndicinga njalo. And kunganjani uba ke sifonele udetective Mdibela? Ya, cinga uba simfowunele simxelele uba kwenzeke ntoni. And udetective Mdibela ngoyena mntu unosibhiliva xa sisithi asiyazi uba kwenzeke ntoni. Yazi, masihambe siyomlungisa lo ngala ndlela aleli ngayo. Because akho mntu unosibhiliva xa sisithi uswelekile nje. Xa ngala ndlela aleli ngayo, simlalise okomntu oswelekileyo. Yho, mna hayi, ndiyoyika ungena kwelaa gumbi linaye. So ndibuqula ndedwa? Yho, hayi mna ndiyoyika mna. Okay, masihambe. Mna ndiku-understand. Kanti sifuna ntoni thina apha ekhaya? Yintoni efunayo kuthi? Why usiphilisa kanje? Sikwenze ntoni thina? Okokuqala ubulele umama. Ngoku usithotshanisha kanje usenza ezi zinto uzenzisa zona? Ngoba kutheni? Ufuna ntoni? Sifuna ntoni? Kunini ndikugxotha? Ndisithi hamba apha. Uhlalele ntoni apha? Yintoni oyifunayo apha ekhaya? Kusekhaya apha ukwazi ukuba usithotshanishe usenzisa zona. Awukwazi yenza loo nto. Awubulaleka nobulaleka wena. Wawungafanga, wawungafanga wena. Uzibulele wena, why? Ngoba kutheni? Okokuqala ndikusena ngaphaya ndikulahla. Awulahleki nolahleka wena. Ngoba kutheni? Yintoni esifuna yona? Awuthethi nothetha, uhlala usisimumu uthule. Thetha, yintoni efunayo kuthi? Sifuna ntoni thina apha ekhaya? Khange sikwenze niks thina apha ekhaya, sikwenzanga niks. Hayi nama, kwenzeka ntoni njani? Ndiyenze into uthe mandiyenze. Yenze ntoni ngoku? Mtibela. Did I not tell you to close this case? I told you to close this case time and again. Ndixelela into enye, Mtibela. She's possessed. Mtibela. Kamnandi lapha no uyazibonela what happened here. There's enough blood to put them behind bars. Ninjonga ntoni nina? Why are you looking at me? Sizonivalela, you guys are gonna go behind bars as of today, nina. Andikhathali uba ningabantwana now. We are going to lock you up, man. Hayibo. What's wrong with you? Mtibela, this is honest hour. I need you to tell me one good reason why I should not kill you now. Because I feel like lo mntana u-innocent. Tell her. Nanko. Tell her she is innocent. You are innocent. Andindiyidropa mna le case. No. You did not say it convincingly. Why are you going to close the case? Tell us one good reason. Tell us more. There's something that you're hiding from us. Into njengantoni ke ngoku? He is not fit enough. Mtibela, tell us why you are going to close the case. I'm gonna count it from 10. 10. Mtibela, what you are telling us now is not what we want to hear. 9. Mtibela, why are you going to close this case? 8. Mtibela, you need to be convincing at what you are saying. 7, 6, 5, 4, 3. Mtibela, I am going to kill you if you do not say something. 2, 1. Okay. Saxelele reason. I wanted a child. Detective. Wow. And I lost it. I lost the baby. Kahle kahle uyavela ke manje. Tell us more. What happened to your kid? Mtibela, what happened to your baby, man? You're wasting our time here. Okay. Chase them more. Two. Wenzeni? Wenzeni? Ngenzeni? Ngenzeni, Mtibela? Mtibela!